Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 4, 7 hari bulan 8 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepeka berita Iban enggau berita tu. Denmark ngelalu ke penatai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg nemuai ngagai menua sida. Perkara yang ditetapkan Duta Besar Denmark ke Malaysia, Kirsten Van Kiddel Berner udah ti nemuai meri basa ngagai Premier ba Kompleks Satria Pertiwi pagi tadi. Kirsten madah tu siti ari atur dikena negap ke kaul antara Denmark Sarawak. Yang madah ke Denmark mega bisi ati deka bergempung kelebih lagi ba bidang ngalih ngagai kuasa serta udah netap sekeda bidang ti berpotensi tinggi ke bukai ti deka meri penguntung begulai sama. Denmark tetap ke Sarawak bisi potensi pesai jadi kaban strategi ba sektor teknologi gadung ngau pemansang ti meruan. Datuk Besar Denmark ke Malaysia Kirsten Van Kiddel Berner madah ke peluang kerjasama ulih dikerembai ari pengawak meranak ke puku serta berkongsi ke pengelandik ba dalam sektor gadung ngau inovatif. We have a strong presence in Denmark from Danish companies that have long tradition and a lot of experience to offer to Sarawak in the green transition from green hydrogen to SAF to carbon capture technologies. Yang madah Denmark bisi penatai ti tegap di Malaysia ianya dengan kompeni ti mayo penelebak ba inisiatif pemansang ti meruan. Tu nyengkaum kuasa hidrogen gadung, minyak bilun ti meruan tau ke SAF ngau teknologi kena nangkap karbon. Ia bisi benda pengarap pengelandik Denmark ba sukung bidangnya oleh meri penguntung begulai sama. Bidang bukai mega bisi dirandau nyengkaum perkara pelajar, aerospace ngau pemintar tiru AI. Yang masih kerja kutu ngagai media pengudah nemuai meri basa ngagai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kompleks Satria Pertiwi pagi tadi. Sama bisi datai ba penemuai itu ianya Direktur Opis Wilayah Sarawak ba Opis Menteri Menua Luar Fanny Nuli. Sekolah SK Skiban bau udah mujur ngangkat ke nama Sarawak lebuah sidaya boleh lumbur 2 ba pekit STEM Talent Show berserimbai ngau Carnival STEM Generasi Madani 2025. Ni dia kasih ti penerang sekolah tu ti kedua kali ngau ngambil bagi majak ngayan ke penguliah sida ba Panggau Nasional. Sekolah SK Skibang diari ke dua ekonomi tahun 4 ianya Aisyah Selvin Alvin ngau Gwen Natalia Grigori Gilbert ti menang ba paketnya ke diatu di Kelantan kena 3 ngagai 6 hari bulan 8 tu tadi serta mai pengaga ngagai sekolahnya. Pemujuk sida tu mega disukung serta diiring bala pengajar ti mayo penelebak ianya pengajar Julia Aten ti nyadi ketuai lalu dibantu pengajar Lydia Eng ngau pengajar Ahmad Shihan ti berempu pengawak ke berguna benda nyikap bala nembiak ti ngau masuk paketnya. Pemujur tu ngayan ke nembiak Sarawak oleh bersemengkiah serta mansang berbidang STEM setipak ngajuluk ati perintah menua ti deka ngada ke rebak berintelek tinggi bersemengkiah serta bersedia napi pembar dudi hari lah. Pengawak ngatur risiko dia tu majak dikemeran ke nyadi budaya kerja proaktif baraban pengerja pengawak perintah Opis Premier Sarawak JPS tipak ngau peminta MSISO 9001-2015 ti gemerat ke cara pelansar ke risiko dikena ngangkat ke pemanah pengawak meri servis ngagai mensia mayuh ti meruan. Tengkaunya bengkel pemerhati hati ngangemeran ke pengurusan risiko NSISO 9001-2015 diatur Unit Transformation ngau Innovation Sarawak STIU megulai ngau Sirin Academic Sdn Berhad di Miri pengalaman 2 hari lalu udah tembu diatur kemari. 32 ikut pemesai hari unit ke dipegai JPS PC ngau nguluk bengkel tu ti digemerat ke pemerhati hati pasang atur risiko cara penilaian ngau ngemeran ke prinsip risk based thinking dalam sistem kerja ni tiang hari. Cara tu dikarap oleh ngurang ke penetap hati ti ndak tentu lebuh berjalai ke pengawak serta muka awak ngagai pengawak ngangkat ke pemanah strategi dalam sistem pengurusan kualiti ba JPS. Saya umumkan ya, 15 September 2025 Isnin diisytiharkan sebagai hari pelepasan atau kelepasan am tambahan sempena sambutan Hari Malaysia tahun 2025. Datuk PMX, mari kita cuti dari 15 sampai 16. So, thank you PMX. Di mana tani Boleh bercuti lebih hari. Terima kasih, PMX. Peruntukan ini akan memastikan kekerapan dan meluaskan lokasi tiap Dewan Undangan Negeri 600 keseluruhannya akan mendapat peluang. Maknanya Jualan Rahmah akan diadakan di setiap Dewan Undangan Negeri sebelum akhir tahun ini. Dengan adanya Jualan Rahmah Madani ini akan meningkatkan kuasa membeli pengguna yang mana mereka mampu membeli barangan dengan lebih murah. Betemu baru. Anang ninggal ke semayang ngau jaga indai. Nyak siti ari pesan ke penudi pengeluar program RTM Sarawak ke dulu subak Niang Irwan Budi Anwar ngagai anak iya sebedau iya mutus ke seput. Irwan Budi Anwar ti berumur 51 taun madahka seput malam kemari ba rumah iya di Taman Surabaya Indah, Petra Jaya, Kuching urung pukul 9 malam ketegal penyakit riman lempuang. Anak iya Muhammad Usman Daniel Iriwan madahka apai iya nyau majak lemi kenyau hari Minggu tu tadi sebedau dipasuk ngagai sepital. Nya da madah lah ti suruh kami uruskan apa yang patut yang meninggal apa semua. Jadi kami akan uruskan lah. Sepanjang perkhidmatan beliau, beliau sentiasa memberi satu perkhidmatan yang terbaik lah untuk jabatan kita. Kita hari ini menerima kehilangan beliau dan sangat satu kehilangan lah kepada pihak jabatan. Niang Irwan udah diberi mandi ba Masjid Islam Ikhwan Nur, Taman Sukma seberaya dikubur ke bab pendam Semariang pengudah tembuk Semayang Johor. Niang Irwan udah betapi ngau penyakit riman rempuang ngau tungkur sengayur kenyau hari tahun 2021 lebuh ia gawak ba stesen RTM Limbang. Niang berengkah gawak ba RTM dalam tahun 2005 lalu kalaknya di DJ Radio, pengarang berita ngau pengelola bahagian. Niang ningar ke siku balu ngau tiga iku anak. Kami hari RTM ngenatai ke penyinu ati ngagai sidak Niang Irwan sebilik lalu ngarap ke semangat ia bergulai ngau sidak ti beriman. Pengawak madam ke api bendung dipercalai ke bab Palan Alai Muai Sampah ti berstatus udah ditutup ba Jalai Sengling, Sibu ti diripot ke Angus kenyau hari kemari. Chairman Majlis Pemadaran Sibu SMC bab penerang di Facebook madah ke sidak udah bisik bab palannya kenyau hari kemari endo mantu madam ke api. Yang megak melabak ke tugong sampah bab palannya patut disungkur kena madam ke api ti agi nyadi ba dalam tugong sampahnya. Penusah tu udah ngujung ke kandang endur ti bersemak kena asap tebal kenyau hari kemari. Tinjau kru RTM ngagai palannya pagi tadi ngayan ke sebuah lori air ke diempu SMC bisi bab palan ke Angus tu endur mantu madam ke api. Polis Kota Semerahan ngetan ketiga ikut lelaki perenak menua ketagal di Belabak bisi kaur dengan pengawak Gian Dadah. Kepala Polis Pelilih Kota Semerahan, Damaris Lautin madah suspek ke berumur 29 ngagai 39 tahunnya di Tan Maya Seraban ari unit pemansiat jenayah narkotik berjalan ke pengawak mersa bak kedai berjuar bak Kampung Melayu urung pukul 8.30 minit lemai kemari. Siti paket plastik corak biru tingundang tekan kristal dipelabak ke dadah bangsa syabu berat 0.30 gram ditemu bak dalam kuciak bias siku ari suspeknya. Hasil pansiak ngayan ke stok dadah tu diambil ari lelaki ke bernama Apun bak kandang genturung pendiaunya. Sida tiganya ditetap ke bisi berkena ke dadah bangsa amfetamin dengan metafetamin udah dipersa air kemi. Kes tu dipansiak nitia ke Seksyen 12 bracket 2 Akta Dadah Berbahaya 1952 dengan Seksyen 15 bracket 1 bracket A Undang-Undang Kesama. Sikut penumpang berbadi nyawa lalu deriba balat bakar bak sebengkah penusah antara dua buah kereta kenyadi bak lampu trafik Jalai Pujut 7 Tumu pagi kemari. Kepala Polis Pelilih Miri SCP Muhammad Fahan Lee Abdullah bak sebengkah penerang madah penusah tu nyadi urung pukul 5.30 minit pagi lebuh sebuah kereta four wheel drive ke dibai sikut lelaki peranak menua ke berumur 39 tahun ngelantak TC mua ke kibak kereta ke dibai megak lelaki peranak menua ke berumur 43 tahun timayanya bendung dalam berjalai ari Permai Jaya nuju Pujut 7. Ketegal penusahnya penumpang ke berumur 21 tahun tiduduk bak mua balat bakal. lalu udah nya dibai berubat ngagai unit emergensi Sepital Besai Miri sebedau ditetapka nadai urung pukul 12.30 tengah hari. Deriba kereta nya balat bakar ba lengan kiba lalu deriba kereta four-wheel drive nadai bakar. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Opis Kerja Raya JKR Sarawak bagi menua Miri deka nutup sementara sepiak jalai ba Jalai Kuala Baram Ferry Point ke Sungai Lutong berengkah hari pegila 8 nyentuk ke 29 hari bulan 8 tu. Penerang ari opis nya madahka jalai nya ditutup dikena meri awak ngagai pengawa ngaduka jalai ti deka diperjalaika niting hari belabuh ari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 4 lemai. Tegal nya pengguna jalai alun ba kandang endur tu dilalau ngambi nitihka atur papan tanda pengelikun sereta bejimat lebuh mansa endur nya ke pengelikun semua orang. Penerang ke silik tau bertanya ngagai JKR bagi menua Miri ngena lumur 085 442 244 tauka hotline 1300 887 007. Berita nya tadi ngujung ke berita i-Iban lemai tu, Malaysia Madani Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupuk dulu.